Ngabana haro marukite county Meru kara mwangaza rigitine nedrite aino tongere bokyo wenkati kwenda kurita ngwina tongere bange nonekanite kinyaku gya rikumukaita karaono kwane senator na korombore keri butikona matunda butugikare na utotariria nanjirendiku Ningabana wa Meru Kawira Mwangaza imutongerera wethirite agikujira mathina nkabo kiri utongeire na wathani bwawe tangabana Meru ikirikano ni wengabana wa mbere wa mwekuru wa Meru nethira thuri na kura nyingi iria ni 209 igana rimwe ria 48 na atari ati na kiama arungi ari Murwiri Kiumbe ethira agitiura omeng'ang'i bia siasa ngabana wakabere Kiraitu Murungi ura warungi na kiama kiamba skithurano nekeu na kigwatira kura ngirie gana rimwe ria 10 magana jana na 14 na kinyethira gitiura seneta wakabere Mithika Nturi ura warunga mina kiama kia UDA na wethira kiona kura ngirie gana rimwe ria 43 magana jana na 59 kireke durano kia mwaka jwa ngiri jere 2022 na kia gwika werone gabana Mwangaza akijo kia wathani aumite kirigite kia mubunge wa Ikuru kuma mwaka jwa ngiri jere 17 mwaka jwa ngiri jere 2022 na kinyaka gitene ka athuri ari mutongeria Kiumbe ati na kiama Rioni ndikuwa na kampeni hiyo muno nindithite kampeni nyingi ara mberene ile na inyankurukie kinyere thirire mwaka yo yungi niyo yari na nyakiri mono kirioni nkurukie ko woni nguchetikia ninkuwa ndene yakwa ngashina kithurano kitwitite wana ntuba Meru bamwe no bakwenda kuhangabana tutirimane ndrebene antu bamwe Kawira Mwangaza ngeta kujukia gete kia ngabana 2022 tariki kenda mweri jo kwa utuliza boli king'ang'i tariki 3 twegete kienine itakugaragaza vilivyo indi no mpende gukurikana kiri kiatho kia ngabana Mwangaza kagita kararoja era gete kiwa karirite kagite neka kuruguria manifesto jawe ningabana oraerwe mataro ni Justin Muturi uria kagite neka wari speaker wa mbunge nene akimwira no mwankatigirari na MCs baba ingekire mbunge ya Meru kagite nekara kajukia wathani untubura butombete kwithira bukionekana munkana rwaije Governor lazima awe na MCAs wa kutosha na MCAs, as you know, if everybody is independent, you run the risk. You know, we don't want to put my friend Kawira Mwangaza kwa ofisi, alafu wale MCAs ambao wako kule wamemzingira wote they belong to different places. Awatampatia nafasi ya kurintariki 28 mweri jwena na mwaka jwa ngiri jere 2022 gabana Mwangaza wamwe na munini wawe mutumanto ethinkia balanywa muma jo kujukia obisi kiathukira kiathithikite Kenya Kinoru Stadium ara tongeria nkabo bage siasa na mwingi bothranire gukujira kiatho kiu na ngabana Mwangaza ari kujukia obisi Wanjiru arethira akiona ne weru bwawe bakuritania ngugi na atongeria bange bara bathuri na kura na kinya bara bare gukaruruka itebyo bege siasa inde nyuma ya kagita kamerie mekai mathina na rukuru ngabana Mwangaza gatigati gatongire ruramberia mbere rukiumira gatigati kawe na mbunge ya Meru rweta kinya kere munini wa mutumanto ethingia gukinyira kinya kere bamwe batongera barabathuri na kura na kinya barabange batothuri na kura barabumugarukire itene byao byege siasa. Honorable Bishop Kawira Mwangaza do swear
that I shall always, truly, and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County. Na ndio tukoba gukira narua nyuma ya mbunge ya seneti ukurukia muswanda jwa jura ikitwa mbunge une mbunge ya Meru jwa kweberia ngabana Kawira Mwangaza Gitine na ngabana uju akionekana kumatukira koti kenda kugeria kuonokia giti kiawe leo kia gutegerwa nikethira nyuma ya ntugu 14 ngabana Mwangaza akenderea gukara giti kiu kio ngabana kana gekira gatanta rugendo rwa gisiasa ni untukeja kwingatwa ni mbunge ya seneti utiomba kuromba gite kinya kiriko kana kurita ngogyo bisino re muandiko wa thirikari keri potrante to shewero ria kwa rietwa ni mutuge kare.